Helo a chroeso i bennod arall o bodlediad Rygbi Cymru. Yn y bennod yma byddwn ni'n dod â holl newyddion yr wythnos, edrych yn ôl gyda dagre ar y crysfan erbyn Lloegr, trafod yr hyn mae Prif Weithredwr Undeb Rygbi Cymru Abi Tierney wedi dweud yn dilyn ymgyrch siomedig i dîm dynion Cymru ac yn edrych ymlaen i'r rygbi penwythnos 'ma, gan gynnwys dechrau ymgyrch menywod Cymru yn y Chwe Gwlad dan hyfforddiant Sean Lynn sy'n dod i'r swydd ar ôl gadael Gloucester Hartpury yn dilyn eu llwyddiant yn y Premiership y penwythnos diwetha'. Ond, cyn mynd mewn i bethau, dwi'n dwi heb anghofio cyflwyno fy cyd-gyflwynydd fel yr arfer, Nick. Noswaith dda i ti Nick, sut wyt ti wythnos 'ma? O, oce, okay. Dechrau fynd dros y penwythnos erbyn wan. Dechrau mor dda nos Wener, ond diflas iawn dydd Sadwrn. Wel, dyna'r peth yndyfe, oedd hi oedd hi yn, fel ti'n sôn, awn ni mlaen i sôn am y y tîm dan ugain mewn bach, ond na, oedd hi'n ddechreuad gwych ym Mharc yr Arfau, ond trueni bod y y tîm cyntaf 'di methu uh, follow suit um, prynawn dydd Sadwrn, ond ie, fel 'na mae, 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 mae wythnos yn amser hir yn rygbi, a ar gyfer gair yr wythnos, wythnos 'ma, ni, ni wedi penderfynu mynd am, am, am ddau air, Nick, um, a maen nhw'n gysylltiedig iawn falle, ond uh, gobaith ac anobaith, a dwi'n siŵr uh, dwi'n siŵr bod chi'n gallu dyfalu pwy air sy'n mynd gyda, gyda pwy dîm, ond, ond dyna ni. Um, felly, fe o'n i'n... Sori, Nick, o ti eisiau gweud rhywbeth? Naco, naco. No, sorry, sorry, sorry. Na. Uh, a ddechreuwn ni de gyda um, bach o obaith falle yn, yn yr adran newyddion wythnos 'ma. Mae'r pedwar rhanbarth wedi bod yn brysur yn arwyddo neu'n ail arwyddo chwaraewyr a dechrau gyda Gaerdydd. Um, Taine Basham, lot o sôn wedi bod ers tipyn o amser yn ddyfodol. Taine Basham, le fydde fe? Fydde fe'n Rodney Parade? Fydde fe ym Mharc y Scarlets? Fydde fe ym Mharc yr Arfau? Wel, mae fe wedi penderfynu arwyddo um, i, i Gaerdydd a symud i Barc yr Arfau. Um, be wneud o'i benderfyniad yn Eric? Wel, i dreigiau, oedd yn dechrau uh, i, i fi fel chydig bach o'r siom, ond ar ôl uh, y newyddion dwi wedi clywed e ers hynny, dwi'n deall am y sôn hefyd mae Thomas Young yn symud o'r Gaerdydd i dreigiau rwy'n uh, profiadol. A i teim, wrach, mae jyst angen dechrau newydd, dim ond uh, 5 ar 20 oed i o, mae'n gallu chwarae ar draws y reng ôl, uh, a gobeithio os, os, os o'n mynd yn dda, yn dda i fo, bydd yn ôl yn y trafodaeth yr rhyngwladol yn y dyfodol hefyd. So, felly dwi'n deall uh, pam mae wedi symud hefyd. Odi, mae'n teimlo fel mae wedi chwarae rygbi proffesiynol i gyd i'r Dreigiau, mae wedi bod yn gyfnod anodd wrth gwrs i'r rhanbarth, a weithiau fel ti'n dweud, mae, mae symud, symud tîm yn, yn medru helpu tu hwnt i'r gêm rhanbarthol yn unig, ac wrth gwrs bydd e'n gobeithio nawr um, bod, e, bod hwn falle yn rhoi rhyw fath o kick-start iddo fe nôl i'r tîm rhyngwladol. Um, o ti'n sôn fan am Thomas Young o bosib yn mynd i'r Dreigiau, wel mae yna newyddion yn dod o'r Dreigiau yn y rheng ôl gyda capten tîm dan ugain Cymru, chwaraewr ni wedi gweld tipyn o'r ar y teledu dros y ddoi fis diwetha yma, yn edrych yn chwaraewr da iawn, dim y mwyaf, Ond wrth gwrs, dal amser i dyfu gyda fe gan bod e mor ifanc. Harry Beddle, wrth gwrs, y capten, blaen asgellwr Caerlŷr a Chymru dan ugain tan nawr. Cyhoeddiad, fydd e'n symud i Rodney Parade a, wel, i, i fi, mae hwn yn, yn no-brainer y Dreigiau, os oedd, os oedd y cyfle 'na, Nick, oedd, oedd rhaid cael, cael ei enw fel awr ar bapur a dod â fe i'r Gwent. O, newyddion gwych yn dydi, Carwyn, i cael yn ôl o Loegr uh, a chwarae yn ôl yn Gymru. Gobeithio cam cyntaf hefyd, ddim jyst i dreigio, i hefyd i glybiau ar eraill uh, uh, proffesiynol uh, a rygbi yng Nghymru i, i fod ar di'r fath o'r chwaraewr dyn ni angen yn ôl yng Nghymru. Odi, a mae'n teimlo fel, o'n i'n sôn am hwn wythnos diwetha, o'n i, bod, bod gymaint o garfan tîm dan ugain Cymru yn chwarae yn Lloegr, a fydde'n byth da neu beidio, ond mae'n teimlo nawr, os ydyn nhw wedyn yn dod nôl i Gymru i chwarae ar safon tîm cynta um, yng Nghymru, wedyn mae'r ma, ma, ma system yn gweithio. Dyw e ddim yn wych, wrth gwrs, bod gymaint o chwaraewyr yn chwarae yn Lloegr, ond mae, ma fe'n talu ffordd, achos yn amlwg Gath y tîm dan ugain tipyn o lwyddiant, a maen nhw nawr yn barod i symud nôl, symud nôl i Gymru a, a, a brwydro am y llefydd yn y rhanbarthau. A mynd yn ôl at be ni'n deud am uh, Thomas Young, a'r un peth ni wedi sôn o blaen hefyd yw, mae, mae gen dreigiau lot o'r chwaraewyr, chwaraewyr ifanc, talentog, a mae'n angen ychydig bach o chwaraewyr profiadol yn chwarae efo nhw. Dim just ar, ar y cae, yn, yn, ar y cae ymarfer hefyd. A, a dyna, dyna'n union beth gei di gyda Thomas Young. Fi, dwi'n siŵr fydde lot yn, yn dadle falle dylse fe fod yng ngharfan Cymru, bod e dal yn ddigon da i fod yng ngharfan Cymru, ond ar hyn o bryd, dyw e ddim yn, yn rhan o'r garfan. Wedyn, os bydd y Dreigiau'n gallu cael e trwy'r gydol y tymor, fydd e'n hwb enfawr iddyn nhw ar y ca, ond hefyd, fel ti'n sôn, yn y stafell newid. Mae wedi chwarae i dimoedd mawr um, yng Nghymru a'n Lloegr, wrth gwrs, a fydd ei brofiad e yn, yn wych os daw'r cyhoeddiad hynny. Un chwaraewr, wrth gwrs, sydd wedi bod yn chwarae dros y Dreigiau, sydd wedi ail arwyddo, sydd wedi cael tymor da iawn mewn tîm sydd ddim wedi chwarae'n dda, uh, yw Hugh, An Hugh, yw Hugh Anderson, gyda'r newyddion fod Anderson yn aros yn, yr, yr, yn Rodney Parade. Byddwn ni'n meddwl bydd hwn yn, yn gytundeb bydd y Dreigiau'n hapus iawn i weld yn cael ei arwyddo, Nick. O, cefnwr arweddol, yndi. A, a un sy'n gallu gobeithio you know, chwarae i tîm rhyngwladol yn y dyfodol. Ond mae eisiau'r tymor neu dau jyst chwarae i Dreigiau. Oes, a'r gobaith yw hefyd, yndyfe, yw bod y tymor neu ddau 'na yn dod â buddugoliaethau, so bod bod y garfan i gyd mewn lle gwell yn feddyliol a yn meddwl bod nhw'n gallu brwydro ar gyfer tîm Cymru, achos ar hyn o bryd, gyda canlyniadau'r Dreigiau ddim yn wych, mae'n anodd iawn gweld le maen nhw'n cael yr morale boost 'na sydd angen arnyn nhw falle i yym i i i frwydro am eu llefydd yn yn yng ngharfan Cymru. Ond yn sicr, gyda fe'n aros yng Nghasnewydd, fydd e yn y y ffenest i hyfforddwr Cymru, da pwy fydd yr hyfforddwr newydd i wylio fe'n chwarae wedyn. Na, mae'n yn gytundeb da iawn i'r ddwy ochr. A wedyn, os symudwn ni lawr i'r gorllewin, yym, a maen nhw maen nhw 'di bod yn brysur iawn yn y gorllewin heddi. Ni'n recordio ar ddy- ar ddydd Iau, a mae wel- mae'n debyg bod y timoedd i gyd eisiau rhoi cyhoeddiadau i ni i ni heddi. Yym, a'r Gweilch, cwpl o oriau cyn bod ni'n dechrau recordio, yn gwneud y cyhoeddiad fod George McGuigan, prop o o Gaerloyw, yym, wedi arwyddo, a o be dwi'n be dwi wedi gweld a be dwi wedi ddarllen, mae hwn yn, yn arwyddiad da iawn i'r Gweilch a prop fydd yn, yn cadarnhau popeth yn y rheng flaen na. Cefnwr dwi'n meddwl, sori. O, cefnwr, o, mae'n Dim cefnwr, ba, bachwr, sori. Bachwr, sori, mae'n flin. Sori, bachwr, ia. Bachwr. Bachwr uh, profiadol, a mae Lewis Lloyd efo'r anaf, a mae'n ma gobeithio bod yn ôl erbyn diwedd y tymor, ond rhywbeth dda i cael rhywun fel fo jyst am, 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 am y tymor fer. O'n sicr, odi, a dyna fydd e, bydd e'n cynnig fel persbectif gwahanol, dod mewn i'r garfan yn syth fel 'a, bydd e jyst yn rhoi hwb i, hwb i bawb yn y garfan. A newyddion da iawn i gefnogwyr y Gweilch, ond newyddion sy'n torri'n nghalon i fel cefnogwr y Scarlets yw dim yn unig bod Ryan Comby wedi arwyddo i'r Gweilch ar ddechrau'r tymor, ond mae nawr 'di ail-arwyddo cytundeb arall, a mae'n asgellwr da iawn yn y marn i, dylse fe byth 'di cael ei ad-ryddhau gan y Scarlets, ond fe wnaeth e, mae 'di talu yn ôl i'r Gweilch mewn abundance gyda'r ceisiau mae wedi sgorio a'i gyfraniadau i'r gêm a nawr cael estyniad. Um, dwi'n cymryd fod cefnogwyr y Gweilch yn hapus iawn i weld hyn yn digwydd. O, o dwi'n meddwl hapus iawn. A mae'n heiddi cytundeb parhaol. A hefyd mae'n rhoi lot fwy o opsiynau i yn yr aelwydd ar yr asgell. So, ie, yeah, pawb yn hapus dwi'n meddwl efo hwnna. Odi, mae'n ma um, ma sgallwr sy'n gwybod, sy'n nabod ei ffordd i'r llinell gais, a mae hwnna'n lot o beth. Ceisiau yw, yw'r name of the game, yndyfe? Os ti'n gallu cael asgellwr sy'n sicrhau ceisiau i ti, mae ma 'na o beth. Um, a heb, a heb anghofio am y Scarlets, maen nhw wedi bod yn brysur. Lot o sôn ar hyn o bryd am chwaraewyr, dim yn unig y Scarlets, ond chwaraewyr rhyngwladol yn dod nôl i Gymru. Fi'n siŵr bydd fwy 'da ni drafod am rheini dros yr wythnosau nesaf. Ond heddi y Scarlets yn cyhoeddi bod y canolwr Joe Roberts um, wedi ail arwyddo wrth gwrs yn ffresh o chwarae ar yr asgell erbyn Lloegr penwythnos diwetha. Mae fe y cyhoeddiad bod e yn aros ym Mharc y Scarlets. As oedd na sôn fod un o'r rhanbarthau eraill gyda ddiddordeb yn arwyddo uh, Joe Roberts, ac unrhyw sy'n gwylio, dwi'n siŵr bod Nick, eh, bod Gwen Nick yn rhoi syniad i chi pa ranbarth yw hwnnw, ond wedi penderfynu aros um, yn Llanelli. A, wel, penderfyniad dwi'n hapus iawn gyda, gyda Nick, a gobeithio bydd fwy yn, yn follow suit nawr, fel maen nhw'n gweud. Na, mae rhywbeth dda yn dydi. Uh, mae dim yn asgellwr, ond fath o wneud eitha dda chwarae o, yna, ond uh, swn i'n cael gweld o rwan chwarae yn y canol, a, a fe wedi ar ôl dod nôl o uh, anaf uh, nasty iawn, fydda'n grêt i weld o'r gael uh, rhwng y geimau rwan yn y canol a gallu uh, dangos be mae'n gallu wneud. Yn union, ond na, mae'n mae braf gweld y rhanbarthau yn bod yn brysur yn gynnar yn y tymor, dim bod ni'n gorfod aros tan mis Ebrill, mis Mai cyn bod y cyhoeddiadau yma'n cael eu gwneud. A'n falch gweld y pedwar rhanbarth yn cryfhau i, i carfannau. Felly, dyna ddiwedd y newyddion am wythnos ma. Mae'n werth i ni nawr Ewn ni nôl i nos Wener gynta, Nick. Ddechreuon ni mewn lle bach hapus cyn bod ni'n trafod y gwaetha o, o bopeth. Um, tîm dan ugain Cymru am y tro cynta mewn 5 mlynedd yn, yn curo Lloegr a o 23.13. Um, fi'n mynd i weud bod y sgorfwrdd yn fflatro Lloegr bach. O'n i'n meddwl bod y tîm dan ugain Cymru wedi perfformiad nhw yn anhygoel nos Wener diwetha, Nick. O, arbennig o dda. Oedden ni sôn wythnos diwetha ar do am yr her i, i, i wynebu nhw, ond oedd ateb hwnna. A yn y diwedd, y Lloegr ddim yn gwybod lle i mynd. Ond nhw'n gobeithio, dwi'n meddwl, gyda'r blaenwyr uh, gryf iawn, mawr, a gobeithio trechu bechgyn uh, ifanc Cymru, ond oedd nhw'n methu sgorio you know, un cais i dechrau, a wedyn yr amddiffyn arbennig ar eu Cymru dod nôl i'r gêm, a'r sgorio ar uh, ceisau arbennig. Doedd hi'n berfformiad cyflawn, cyflawn iawn gyda tîm um, dan ugain Cymru, o'n i'n meddwl. Mae'n ma rhoi lot o obeith i ni nawr am y dyfodol bod y grŵp ma yn, yn tyfu gyda'i gilydd. Ond beth oedd yn wych i weld hefyd bod bod perfformiad Cymru yn rhwystre- yn rhwystredig iawn i Lloegr am bod Lloegr wedi colli pennau ar y diwedd. O'n i'n meddwl bod Cymru 'di aros yn broffesiynol trwy'r gêm i gyd a 'di a 'di 'di mewn ffordd 'di 'di dangos perfformiad anhygoel o sut i ennill sut i ennill gêm yym does neb yn disgwyl i chi ennill. Oedd e oedd e'n berfformiad o'n nhw'n mature, yn aeddfed iawn, o'n nhw'n popeth, o sa'n modd, oedd popeth o'n nhw'n gwneud, oedd e'r penderfyniad cywir. I fi, oedd ddim lot o gamgymeriadau, a oedd e'n oedd e'n berfformiad gwych gan y 15 oedd yn cychwyn a'r uh, fainc hefyd. Be o'n nhw'n licio oedd yr agwedd, mm. y, y ffaith yn nhw ddim yn nhw ddim yn just mynd efo'r yr, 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 yr stori fel Lloegr mynd i curo nhw. Aethon nhw, a fel bobl fel Harry Beryl wedi sôn, a'r bachwr hefyd, Harry Thomas, oedd sôn am o, mae un am y dyfodol yn bendant. Uh, ond fel ti'n dweud, pawb yn y carfan, pawb oedd yn dod ar cae, uh, oedd yn gwneud arbennig o dda, a gobeithio rwan, gallwn cario ymlaen, a chael chydig o geimiau yn wrach allan ers uh, Super Rugby Cymru, wrach rai cael amser ar y cae yn y URC, a mynd rwan yn Cwpan y Byd o dan ugain yn uh, yr Eidal, y Gogledd Eidal, diwedd mis Mehefin, dechrau mis Gorffennaf. So, ie, yeah, fel dyn ni wedi sôn, mae, mae, mae fel nhw'n sôn pathway di gair yn di. Fel dwi'n deall, mae pathway, fel dwi wedi gweld, wedi gwella. A mae, pan fydden ni'n mynd i'n sôn am sefyllfa efo'r undeb, mae yna un dan sydd wedi uh, datblygu. Yn, yn sicr, a mae'n dangos hefyd lle bod cyfleoedd mae'r chwaraewyr ifanc 'ma wedi cael, boed yng Nghymru neu tu, tu hwnt i Gymru, yn, yn dangos nawr bod e, bod e, mae chwarae rygbi sy'n bwysig a bod nhw'n ar y cae yn datblygu y sgiliau, a dyna dwi'n credu ni wedi cael um, gan y tîm dan ugain eleni yw lot o frwdfrydedd, lot o obeith, lot o, o broffesiynoldeb. Mae hwnna'n braf i weld, a'r gobeith yw nawr bod um, y criw yma o chwaraewyr yn, yn cadw'r proffesiynoldeb yma i fynd trwy gyrfaoedd, ond bod y crop nesa o'r tîm dan ugain, o dîm dan ddeunaw, o dîm dan 16, bod hwnnw'n, bod y proffesiynoldeb 'ma'n drip feedo lawr, achos dyna, dyna'r unig ffordd ni'n mynd i wella, yw bod ni yn cadw'r proffesiynoldeb 'ma trwy'r holl, trwy'r holl system, really. A mae, mae hwnna'n mynd i cymryd ychydig bach amser, yndi. Felly, you know, y, y, y chwaraewyr fel Harry Beddle, Harry John, dyn nhw ddim yn barod am mynd syth i mewn i'r gêm uh, i clwbiau proffesiynol. Mae rhaid ti bwydro nhw mewn ar y deg. Ond sicr, a dwi'n gobeithio nawr, mae, mae Harry Thomas gyda'r Scarlets, gobeithio os na fydden nhw'n brwydro am yr wyth uchaf, fydd yna gyfle i ni weld e yn y tîm cyntaf cyn diwedd y tymor. Dim ond, achos dyna'r unig ffordd ti'n mynd i wybod le mae fe o ran safon, yw bod e'n chwarae ar y lefel uchaf. Wedyn, os bydd yna gyfle i chwarae fe, dwi'n gobeithio geith e, geith e'r cyfle hynny. Ond ar yr un pryd, dwi'n gobeithio bydd y Scarlets yn brwydro am yr wyth uchaf, bod nhw ddim yn gallu chwarae fe. Ond yn sicr, bydd y fuddugoliaeth yma yn rhoi hwb mawr i'r chwaraewyr wrth baratoi nawr ar gyfer Cwpan y Byd yng Ngogledd yr Eidal. Ac ie, yeah, hefyd, mae'n mae ffordd i ni gallu herio bobl dweud does y ddim talent yn Nghymru. Mae yna talent, ond beth yn rhaid i ni wneud ydy adeiladu a hwnna. Yn, yn wir, yn wir yn dweud. A wedyn, talent fi'n credu yn, yn le da i ni symud mlaen o'r gobeith a gafwyd nos Wener ar Parc yr Arfe i'r anobeth A dim diffyg talent falle, ma' hwnna'n ma' hwnna'n annheg iawn ar y chwaraewyr, ond dim digon o dalent i gymaru â Lloegr wrth i ni gael chwalfa o 68.14. Uh, Nick, dwi'n mynd i ofyn i ti sut ti'n teimlo ar ôl gêm, achos dwi'n gallu dyfalu, ond um, oedd na unrhyw bositifrwydd yn y gêm ni'n gallu meddwl, o, mae rhywbeth gyda ni fan hyn falle, neu ydy e jyst yn case o campaign drosto, ail ddechrau nawr yn Japan yn yr haf? I fi, dyna, oedd o ddim llawer ti'n gallu cymryd allan o'r gêm. Uh, chwarae teg i Lloegr, oedd o'n chwarae dda, ond mae wedi dinistrio Cymru i Sadwrn yn anffodus. Uh, yeah, jyst ddim yn gallu copio'r gwbl. Uh, oh, oh, ymosod uh, eitha dda, ond dim, uh, bounce y bale ddim mynd efo nhw fel y mae ond dydy, os ti ddim yn chwarae dda, ond Oedden ni ddim yn disgwyl cael uh, Lloegr sgorio deg cais Carwyn yn ebyn ni yn, yeah. yn, yn y stadiwm. Ie, yeah. dyna, dyna'r siom mwyaf, ynddo. Dyna, dyna beth sy'n gadael y blas gweitha yn y ceg, yw'r ffaith bod ni wedi ildio deg cais yng Nghaerdydd fel unheard of, dylsen ni ddim fod yn gwneud hwnna. A fi'n credu hefyd fel, os chwilio am unrhyw fath o bositif, a fi'n gwybod enillodd Lloegr ddim y wooden spoon pan o'n nhw ar y gwaelod, pan o'n nhw rock bottom, ond maen nhw wedi bod 'ma dwy, dwy flynedd, tair mlynedd nôl. Wedyn, mae rhaid i ni edrych ar hwnna fel bod y, bod yr hyfforddwr iawn yn cael ei roi yn y swydd, bod y systemau'n iawn yn cael ei roi yn ei lle, bod y, bod y datblygiad na ni wedi gweld yn y tîm dan ugain yn bwydo mewn i'r tîm cynta, fe allwn ni fod yn gystadleuol yn Cwpan y Byd nesaf. Mm -hmm. Ond mae rhaid ni gael y penderfyniadau yna ni'n iawn nawr. A, a dim rhyw adolygiad allanol a rhyw nonsens fel 'ny. Mae'r mae'r penderfyniadau yma'n gorfod cael eu wneud a bod nhw'n gywir a bod ni'n rhoi amser i hyfforddwr newydd. Achos dyw e ddim yn mynd i droi Cymru dros nos. Dyn ni ddim yn mynd i ddod yn world beaters. Da pwy ti'n rhoi yn y swydd 'na? Mae'n ma, ma mynd i gymryd amser. Ond mae'n jyst edrych, mae Lloegr 'di bod 'na a maen nhw nawr yn edrych fel fi'n fi, fi teimlo'n sâl yn dweud hyn, ond yn, yn adeiladu'n hyfryd ar gyfer Cwpan y Byd. Mewn dwy flynedd, dwi'n ofni faint mor dda fydd Lloegr. Um, ond mae rhaid i Gymru gredu bod, bod pethau chi'n mynd i wella. Ond mae rhaid nhw. A mae yna rai, fel ni sôn o blaen, fel Dewi Lake, Dafydd Jenkins, fel Teddy Williams a Jack Morgan, uh, sy'n eitha dda. Gobeithio fydd rwan cyfle i Dan Edwards a Sam Costello, pryd mae'n ôl, pryd mae o'n ôl, uh, yn gallu dangos nhw y dyfodol yn y Cris Rhyd Deg. Definite, fi'n fi credu, dyna sydd angen yw dat, uh, uh, rhoi cyfle i'r don nesaf. So gobeithio gallu mynd ymlaen i Japan. A mae o'n, mae o'n uh, taith pwysig. Dwi ddim yn uh, taith datblygu. Mae rhaid ni gobeithio'n ennill un allan o'r, o'r, ddau brawf yn bendant. A gobeithio ar y ddau. Yn, yn sicr, fi'n credu bod y ffaith bod ni'n di ennill gêm yn y Chwe Gwlad yn wneud y daith yma gymaint pwysicach nawr. Achos mae ma' ma' raid i'r rhediad 'ma ddod i ben. Mae raid ni gael gobaith nôl yn y tîm cynta a bod bod ni'n gallu gweld gobaith ar y cae, ond hefyd gobaith oddi ar y cae. Achos fi'n twmlo, mae wedi bod yn le negyddol iawn. Mae rygbi Cymru wedi bod yn le negyddol ar hyn o bryd. Wedyn mae angen i ni gael bach o obaith nôl, fi'n credu, yn ym mhopeth. A mae hwnnw'n dechrau falle Yym, gyda beth mae Prif Weithredwr a'r Bwrdd yn ei wneud. Ni 'di gweld, dwi'm yn siŵr os yw'n gwylio'n gwrandawyr wedi cael cyfle i wrando eto, ond mae Abi Tierney wedi bod yn gwneud cyfweliadau yr wythnos 'ma. Mae wedi bod yn siarad gyda Wales Online, ond mae hefyd wedi bod yn siarad ar bodcast Scrum Five gyda Lauren Jenkins. Yym, lot o bethau yn dod mas o'r cyfweliad 'na, Nick. Ambell i beth dwi'n credu bydden ni gyd yn cytuno gyda, ond ambell i beth mae'n wneud ti feddwl, ai hi yw'r person iawn i fod yn y swydd 'ma? Ie, i fi rwan, mae hi o dan y spotlight rwan. Be sy'n digwydd rwan yn yr uh, dros yr haf rwan sy'n mynd i ddangos ydy hi di person uh, i wneud y swydd a fel ti'n deud dwi ddim yn sicr o gwbl. Uh, felly, does, does, dwi'n mynd gael teimlad, rhai pethau dwi'n cytuno be mae'n deud, ond dwi'n mynd cael y, dwi'n dwi cael y, y teimlad, mae yna rhyw fath o frys Ond be, be sy'n mynd i ddigwydd? Di ddim yn cyfathrebu y gweledigaeth i fi am y dyfodol. A hwnnw be dyn ni eisiau fel, fel cefnogwyr rwan, i cael, wel, mae yna cynllun, a fedrwn ni rhannu y cynllun efo chdi, a gei di weld beth sy'n mynd i ddigwydd, dim jyst i tîm rhyngwladol rwan, ond i bob darn o'r uh, rygbi yng Nghymru. Dyn ni wedi cael y, y strategaeth, uh, wel, y PowerPoint presentation, do. Oedd hwnna diwedd mis Mehefin. Mae, mae naw mis rwan wedi, wedi mynd, a dal, dal, does na dal dim byd wedi dod allan. Dim manylion o gwbl. A di hwnna ddim yn digon deg. I fi, anyway. Na, fi'n cytuno gyda ti. A ma, os rhywbeth, mae fe'n falle dangos le ni yn yn rygbi yng Nghymru, yndyfe? Ni'n ni'n sôn wythnos ar wythnos bod ddim lot o obaith yn y tîm, bod y tîm ddim yn chwarae'n dda iawn, ond y gwir amdani yw, mae'r penderfyni- penderfyniadau oddi ar y car, penderfyniadau pwysig iawn 'ma, ddim yn cael eu gwneud. A a a fi'n credu, ti'n gweld hynny yn yr holl saga 'ma gyda Gatland. Fel, fe gynigodd Gatland ymddiswyddo blwyddyn yn ôl, fe ddywedodd hi na. Fe gynigodd Gatland ymddiswyddo ar diwedd cyfres yr Hydre, fe ddywedodd hi na. Ar ôl pump wythnos yn y, yn y Pencampwriaeth y Chwe Gwlad, mae'n derbyn yr ymddiswyddiad, fel ma' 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 jyst, ma' popeth mor delayed a mor fel on a whim. Dyw e ddim yn twmlo fel bod nhw lot o logic yn y meddwl, a maen nhw, maen nhw'n maen nhw'n gweud y pethau iawn ar hyn o bryd. Maen nhw'n gweud digon i gadw cefnogwyr Cymru a bob un sy'n dilyn rygbi yng Nghymru yn hapus, ond y realiti yw ar yr un pryd, dyn nhw'm yn dweud dim byd. Maen maen nhw'n dweud wrthon ni beth 'y ni eisiau clywed, fe fyddwn ni'n cyhoeddi, fe fyddwn ni'n gwneud adolygiad, fe fyddwn ni'n gwneud hyn. Ond does byth dyddiadau iddo fe. Mae mae jyst yn... I fi, mae'n teimlo fel bod hi'n prynu amser ei hunan yn y swydd. Mae hi'n gwybod the writing's on the wall. Mae'n gwybod... Dyw hi dyw hi os bosib ddim yn gweld bod bod hi'n ffindo ffordd mas o hwn le mae hi'n aros yn y swydd 'ma, ond mae'n rhy... beth yw'r gair? Mae'n rhy falle benderfynol neu mae'n rhy stwbwrn falle. Fi'm yn gwybod, fi'm fi'm yn fi'm 'di cyfarfod hi, fi'm yn gwybod beth yw'r gair. Ond mae'n rhy rywbeth i beido gadael y swydd nawr. So mae'n mae'n addo'r peth, addo'r byd i ni a rhoi rhan bach. Fel ni sôn, ath, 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 fel ath hi sôn yn ôl yn mis Mehefin, maen nhw'n creu rôl newydd, y pennaf twf, yn meddwl, dio. Os yn y swydd di rwan, os faint o amser mae'n di cymryd i, i penodi rhywun? Maen nhw bron yn barod i cyhoeddi hwnna. Naw mis, ar ôl naw mis. Mae'n just... Os dyn nhw'n swydd pwysig, pam mae wedi cymryd 9 mis i penodi rhywun? Wel, dyna'r dyna peth, ynde. Mae ma just, ma, ma nhw'n gwastraffu amser, ma nhw'n... Ma nhw'n... O, dwi'm yn gwybod. Ma nhw jyst yn... Mae'n rhwy, ma rhwystredig fel ma nhw wedi gwario gymaint o amser i wneud penderfyniad bach. Ocê, odi, mae'n ma swydd bwysig, ond yn the grand scheme of things, mae'n swydd reit fach hefyd. Ydy, ond jyst fel enghraifft yn dydi? Ie, yeah, yn, yn union. A ffaith maen nhw mor, mor ar y deg. Ie. Yeah. Deall. Does dim brys o gwbl. Os nhw wedi pennu fyny i, i penodi rhywun, mae yna, ma, siwr mae yna pres, mae yna arian yna i, i, i talu rhywun. Wel, cer ymlaen. Ie. Yeah. Penodi rhywun. Hysbysebu yeah. o, penodi, mynd, neud, mynd trwy proses, penodi rhywun. Yr un, yr un peth yn ei falch i Floyd, ond dibynnu pwy mae'n wedi penodi, athyn nhw'n sôn am uh, cyfarwyddwr uh, uh, rygbi yn do. Mae hwn, mae, mae, dwi'n meddwl, mae hwn bron i, uh, mae, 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 mae proses yn dod i'r ben rwan. So Hen mae hwnna'n bryd. rhywbeth da. Odi, odi, ond wedi dweud hynny, a dwi'm eisiau siarad yn erbyn unrhyw un oedd ar y rhestr, ond y broblem i fi, falle gyda nifer o'r enwau oedd ar y rhestr, oedd bod nhw naill ai ynghlwm gyda rygbi Cymru'n barod, neu wedi bod ynghlwm gyda rygbi Cymru ar rhyw bwynt, a Yn anffodus, mae hwn, i fi, mae hwnna'n gwneud nhw'n rhan o politics rygbi Cymru, ac ar hyn o bryd, mae angen rhywun o tu allan i'r fishbowl, mae angen rhywun sydd wedi gwneud dim byd ar rygbi Cymru, sydd â syniadau ffresh, gweledigaeth ffresh, gobaith ffresh, a maen nhw'n dod mewn a maen nhw'n wipe the slate clean, ni'n dechrau 'to, dyma beth 'y ni'n neud, a dim, dim, o wel, pan o'n i'n y swydd 'ma yn 2010, neu pan o'n i'n neud hyn, fel hyn oedd yn digwydd, na, rubbish. Rhywun, rhywun y tu allan i Gymru yn 'y marn i yw'r unig ffordd i ni wneud hyn i weithio. Fel o'n i'n deud, mae gen i rwan amser fe rwan i dangos hi di'r person gorau am y swydd. Mae'n um, mae'n mynd dibynnu rwan pwy mae'n y penodi i'r, i dechrau i'r uh, swydd yma a wedyn uh, fel prif hyfforddwr. A i fi, mae angen i'r penderfyniad 'na ddigwydd cyn bo hir, achos 'da pwy yw prif hyfforddwr nesa Cymru, dwi eisiau nhw'n gwylio'r chwaraewyr rhwng nawr a diwedd y tymor. Dwi eisiau nhw fynd, o, mae X, Y and Z 'di chwarae'n dda, 'dyn nhw'm 'di bod yn y garfan o'r blaen, ni'n mynd i Japan, dewch â nhw mewn. Dwi'm eisiau rhywun yn dechrau pythefnos, fel rhywun arall yn dewis y garfan, a mae prif hyfforddwr yn cael pythefnos 'da nhw cyn Japan. Na, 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 mae angen i hwn gael ei, ei benodi yn, yn y dyfodol agos hefyd. I fi, mae dyfodol Abertawe rhwng nawr a dechrau'r daith 'na i Japan. Dyna pryd mae hi nawr yn gallu dangos, fel ti'n gweud, gallu dangos mae hi yw'r person iawn i'r swydd. Dwi, dwi yn falch bod hi dal yn gwe- sôn am y pedwar rhanbarth. Dwi'n credu bod hwnna'n rhywbeth nawr, dim ots be mae unrhyw cyn chwaraewr arall yn dweud. Um, Dwi'm mynd i enwi neb, ond mae un sy ar fwrdd Gaerdydd yn amlwg 'di bod yn leisiol iawn. We- Gaerdydd sydd 'di arwyddo'r cytundeb yn barod, wedyn mae conflict of interest fan'na, neu diffyg... I fi, i fi mae yna, Carwyn. Ie. Yym, wedyn ma' ma' hwnna'n gwestiwn arall, ond falle ddim hwn yw'r podlediad i drafod hwnnw, ond na, dwi'n falch, dwi'n falch gweld hi'n ymrwymo i'r pedwar rhanbarth, ond nawr mae angen i ni i jyst stopo'r nonsens am torri rhanbarth a jyst canolbwyntio ar hwnna, ond mae lot, mae mae swydd hi dros y tri mis nesa i fi yn hanfodol i ddyfodol rygbi Cymru. Dwi'n cytuno. Dwi'n cytuno'n 100 allan o 100. O, reit. Nawr bod ni'n cael hwnna mas o'r ffordd. Da chi'n teimlo well rwan, Carwyn? Odw, fi'n teimlo well nawr. Fi'n credu llai anadlu nawr. Mae hwnna, mae hwnna wedi bod ar y meddwl i fel, gallu, fel fi'n siŵr bod pawb sy'n gwylio a'n gwrando yn gallu dyfalu. Ond mae rhaid hefyd i camol hi am wneud y cyfweliadau yma. Fi'n credu mae fe'n um, mae fe'n beth... Mae lot i weud ambiti hynny hefyd, bod hi wedi bodloni sefyll fyny a gwneud y cyfweliad. Mae hwnna'n dangos peth um, peth proffesiynoldeb hefyd. Ydy, ydy. Cyn bod ni'n edrych mlaen i rygbi ar y penwythnos, pwt o sgôr byw i chi wneud, wel, ddim sgôr byw, bydd, bydd y gêm wedi gorffen bod chi'n clywed, um, ond os chi wedi recordio gêm Llanymddyfri a Glynebwy, Gwasgwch mute am ddeg eiliad, fel bod chi'n cael sgôr update. Ond â 20 munud i fynd, mae'n 5 pwynt, mae'n 25 pwynt i 7 i Llanymddyfri. Um, sy'n, wel, dipyn o sioc wrth feddwl bod y ddou dîm ar, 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 ar frig yr SRC, ond dangos falle bod y Porthmon, pan mae'n dod iddi, bod gyda nhw'r uh, sgil 'na i godi gêm fel bod angen. Ond hefyd, diddorol gweld bod nhw'n chwarae adre heno yn ffeinal y cwpan. O'n i'm yn sylweddoli bod hynny'n digwydd, ond dyna ni. Um, wrth gwrs, mlaen i'r penwythnos, a mae'n benwythnos mawr eto i dîm Cymru, ond tro 'ma i dîm y menywod. Sean Lynn, wrth gwrs, fresh o ennill y Premiership Menywod gyda Gloucester Hartbury penwythnos diwetha, yn syth mewn i swydd Cymru a wedi dewis ei dîm. Uh, tîm diddorol, Nick. Yr olwyr falle yn enwau cyfarwydd i ni, ond wedi newid peth yn y pac a fydd tair yn gwneud, yn dechrau gêm i Gymru am y tro cyntaf gyda'r props Maisie Davies a Jenny Scoble a'r ail reng Alaw Pearce yn, yn chwarae i Gymru. Wrth gwrs, um, os ddaw uh, Gwenllian Pearce oddi ar y fainc, fydd y ddwy chwaer felly yn chwarae gyda'i gilydd, ond uh, lot o brofiad yn yr olwyr gyda Hannah Jones yn arwen, Jasmine Joyce wrth gwrs, yr, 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 yr un sydd wedi cynrychioli'r tîm saith o ochr Pryden ei fenywod yn y gêm Olympaidd, a'r uh, haneri Lleucu George a Keira Bevan yn cael y partneriaeth i fynd. Um, Yr Alban yn seithfed, Nick, ond bydden ni'n meddwl bod tipyn o hyder a fomentwm yn tîm Cymru wrth feddwl hyfforddwr newi, syniadau newydd a lot o tîm yn chwarae. Peth, mae'n piti mae'n gêm cyntaf i chwarae yn erbyn yr Alban, i ddweud mm. gwir. Y ffaith, mae, dim ond 5 diwrnod, mae'n fel chydig bach, fel Matt Sherratt yn dweud. Yeah. Yn dweud, dim wedi cael lot o amser yn nhw. A mae, mae pawb yn dweud, mae, mae pawb yn hapus uh, yn y camp. Mae yna rhywbeth pwysig ar ôl nhw, lle maen nhw wedi bod. Ond fedru, dim eisiau rhoi gormod o bwysau ar nhw. Um, mae ma hwn uh, rhan o'r fel, ni, fel cynllun yn uh, gwella yn dydi, a, a adeiladu rhywun mewn cwpan y byd dros yr haf. Gobeithio nhw ennill yn bendant, ond mwy am perfformiad a'r datblygu dros y cyfres, dio, i fi. Dyna'r peth, yndyfe? Ti, ti bron o fod yn moyn beirniadu felly ar ddiwedd yr ymgyrch. Y, y, y trueni yw bod y gemau felly'n mynd yn galetach wrth i'r i'r y twrnament fynd yn ei blaen, ond bydd hi'n tipyn o her, ond wrth gwrs mae, mae gan Sean Lynn y profiad o hyfforddi ar y lefel ucha. Mae fe'n nabod lot o'r chwaraewyr, wrth gwrs, lot o, o ferched Cymru yn chwarae yn Lloegr, a lot o chwarae gyda fy Nghaerloyw. Mae, mae hwnna'n sicr yn, yn help i bethau, ond na, dyw... Esgusodwch fi, dyw e ddim y prawf hawdd, mwyaf hawdd felly i gychwyn y tournament, ond gobeithio um, fe fydden nhw'n cael y job di wneud. O'n i'n gweld mae lot o bethau ar y gwefannau cymdeithasol, dwi'n fel ti'n sôn, mae, mae pawb i weld yn gwenu, pawb i weld yn hapus, a, a pawb i weld yn, yn, yn falch iawn o fod nôl gyda'i gilydd yng Ngharfan Cymru. Hefyd yn braf gweld um, y merched sydd wedi bod yn chwarae yn y Celtic Challenge gyda'r uh, Brythoniaid a, a, ac ati, a, a Celtic, Celtic Thunder a'r... Ar, uh, Gwalia. Gwalia, dim Brython, sorry, dim Brythoniaid, Gwalia. Gweld nhw'n cael cyfleoedd hefyd i, yn, yn nhîm Cymru wedyn, dangos bod hwnna'n gweithio hefyd felly ynghyd â'r gêm yn Lloegr. So mae hwnna'n ma hwnna beth da yn ei hun hefyd. Ydy, ydy. Wrth gwrs, i'r dynion penwythnos 'ma, mae'n uh, back to business as usual nawr gyda'r URC yn ail gychwyn. Um, wrth gwrs, mae'n gyfnod pwysig iawn i, i, i dri, wel, i'r pedwar tîm mewn ffordd, ond i, i dri tîm yn sicr wrth iddyn nhw frwydro ar gyfer ceisio cyrraedd yr wyth uchaf. A Matt Sherratt, syth nôl i waith yng, ym Mharc yr Arfau ar ôl penwythnos diwetha. Um, Caerdydd sy'n chweched yn gwynebu'r Lions sy'n wythfed nos Wener ar Barc yr Arfau. Um, her i'r tîm cartre, ond her a fyddai'n gallu helpu rhai o, o, o ranbarthau eraill Cymru petai Gaerdydd yn ennill. O, gêm bwysig iawn yn nhw, oherwydd nhw ddim i ennill gêm yn 2025. So mae'n massive, really, ydy, uh, i'r uh, i Gaerdydd a'r thymor nhw. Felly, ia, fel, ond gêm maen nhw'n gallu ennill, yn bendant, y ffaith mae yn, yn, yn Gaerdydd. Ond a dwi'n disgwyl gêm agored iawn. Ffaith mae llewod o'r Dde Affrica yn taflu bêl o gwmpas a redeg y bêl. So dwi'n edrych ymlaen yn mawr am y gêm. Odi, a mae'r ma, ma, ma tîm sy'n cael ei ddewis yn wneud ti feddwl falle bod um, bod Gaerdydd yn mynd i edrych i, i chwarae bach o rygbi. Harry Miller, wrth gwrs, sy'n sgorio ceisiau am sbort ar yr asgell. Winnett, falle, sydd angen profi hun unwaith eto ar ôl dechrau mor gryf iddo fe gyda i yrfa yng Nghymru, i, i tîm rhyngwladol ac ati wedi syrthio allan o, o, o bach o fform falle. Ond hefyd sôn am Seb Davies, fydd yn chwarae gêm rhif 150 dros Gaerdydd. Tipyn o, o, o uchafbwynt i hwnna, unrhyw chwaraewr chwarae 150 o gemau dros, dros un tîm, a wedyn pob lwc iddo fe. Um, ond na, mae'n mae argoeli i fod yn gêm fach dda, gêm agored, tywydd i fod yn addawol, sy'n wastad yn beth da yng Nghaerdydd, a wedyn, ie, yeah, gobeithio gallen nhw wneud ffafr gyda rhai o'r timoedd eraill, wrth gwrs. Um, Wel, i'r... i'r... Mae dou o'r tri tîm sy'n chwarae dydd Sadwrn, wrth gwrs, dechrau y Scarlets adre erbyn y Stormers. Um, wff, dwi'm yn gwybod, Nick. Dwi'm yn gwybod. A wel, ti wedi gweld, mae Stormers yn, yn inconsistent i dweud y gwir, ond maen nhw wedi dod, maen nhw wedi dod efo, dros tîm a, da drosodd. i'r i Lanelli nos dydd Sadwrn. So, ond gêm fedru Scarlets ennill hefyd, ond mae rhaid nhw troi fyny a chwarae'n dda, dwi'n meddwl, i gael Billy, God, Billy, i ennill y gêm, ie. Yeah. Odi, dwi'n cytuno gyda ti, ie, fel ti'n sôn, os ti 'di dod â carfan fel 'na draw i Lanelli, mae'n amlwg bod ti'n bod ti'n poeni am y gwrthwynebwyr. Ond na, mae'n mae'n destament hefyd, dyna dyna'r gobaith ynde, ti'n gweld y timoedd 'ma yn dod draw, yn ymuno â'r Gynghrair o Dde Affrica, ti moyn bod nhw'n chwarae chwaraewyr gorau. Wrth gwrs, maen nhw'n ddeuddegfed yn y tabl ar hyn o bryd, ond ar yr un nifer o bwyntiau â'r Scarlets, ond yym ie, petai petai'r Scarlets yn gallu cael buddugoliaeth, fydden nhw'n reit agos i'r wyth ucha, gan fod timoedd uwch eu pennau nhw'n chwarae erbyn ei gilydd, wrth gwrs. Ond tipyn o her, ond dyma'r gêm ti eisiau chwarae. Mae'n newyddion da i'r Scarlets yw bod Josh McLeod yn holliach yn, a nôl ar gyfer y gêm er falle bod um, wedi colli un chwaraewr yn Max Douglas sydd wedi bod yn, yn chwaraewr da ar hyd y tymor. Ond na, cael weld. Tipyn o her, jyst yn gobeithio falle fydd, fydd y, y Scarlets yn troi lan i'r gêm. Mae'n gêm bwysig. A mae sôn bod 'na, bod 'na dorf dda yn mynd i fod ar Parc y Scarlets pnawn dydd Sadwrn hefyd. Um, gêm arall sydd pnawn dydd Sadwrn a sy'n cychwyn... Wel, mae dwy gêm yn cychwyn un adeg. Yr un amser, den. Yr un amser adeg, ie. Wel, pob rhanbarth o Gymru adre penwythnos 'ma. Dreigiau adre erbyn Ulster. Nawr, dwi'n gwybod bod Ulster yn cael tymor siomedig, ond oes 'na unrhyw obaith bod... Dwi'n meddwl mae yna, mae yna chydig bach o'r obaith i, i nhw. Erwydd mae yna un up, dau yn ôl, dwi'n meddwl, yn, yn y pac. A'r, a'r gêm olaf, meddwl, y, y tymor, yn Rodney Parade. Yeah. So, ti'n just gobeithio, maen ma nhw'n gallu rhoi perfformiad i fewn. A a'r wylall, wylall ennill y gêm. Cael buddugoliaeth. Bydde fe'n bydde fe'n dipyn o yym bydde fe'n dipyn o beth bydde fe petai nhw'n ennill eu gêm cynta o'r tymor yn Rodney Parade a mae'r ail fuddugoliaeth yw eu gêm ola nhw yn Rodney Parade. Wrth gwrs dim dim bod y tymor yn gorffen eto ond bod gêm ola nesa Dreigiau yn disgyn ar dydd y farn a bod hwnnw'n cymryd lle yn Stadiwm y Principality, felly dyna pam mai hwn yw'r gêm adre ola nhw. Ond wrth feddwl am hynny wedyn de Nick, bydden ni'n meddwl i'r cefnogwyr bod cael unrhyw fath o berfformiad, bod cael unrhyw fath o obaith fod tymor nesa am wella pethau yn dechrau nawr. Hwn, hwn yw'r gêm mae ti a ti am i fynd, reit, gadewch i'r cefnogwyr fynd yma heddi eisiau prynu tocyn tymor arall. Newch siŵr bod nhw'n moyn dod nôl. Dim bod ni'n... Gobeithio ddawn nhw nôl, bod ni'n rhoi'r y, y rheswm iddyn nhw ddod nôl. Dwi'n gwybod, dwi'n nabod lot o gefnogwyr sy'n hyman a haran yn tocyn tymor. Hwn yw'r cyfle, hwn yw'r cyfle fydden ni'n meddwl iddyn nhw wneud hynny. Ie, yeah, mae'n eisiau jyst bod yn bloedd o ennill, ynddo? A, a just, wrach just cael point bonus allan o'r gêm. Gobeithio ennill, ond hwnna mae maen angen, just cael rhyw, rhyw, rhywbeth fel ti'n gwneud i roi gobaith am y dyfodol a pan maen nhw'n cael chwaneg o'r chwaraewyr i fewn, gallu wneud yn lot well blwyddyn nesaf. Ond sicr, a un peth arall am y Dreigiau, mae'n rhaid fi llongyfarch i tîm, tîm y wasg nhw. Um, braf iawn gweld rhanbarth yn, yn trydaru yn, yn, yn defnyddio X da gymaint o Gymraeg. A dwi'n gwybod mai hen ffrind i'r podlediad Carwyn Harris sydd wrthi, ond mae'n ma, ma, ma gwych gweld... Odi, mae'n gwych gweld nhw'n defnyddio'r Gymraeg a bod e'n bod yn dod yn rhan hanfodol o popeth maen nhw'n rhoi allan gyda'r neges. Um, felly, gobeithio nawr fydd y chwaraewyr ar y ca yn rhoi perfformiad cystel a mae'r tîm uh, tu ôl, y tîm y wasg yn gwneud oddi ar y cae. Um, wedyn, wrth gwrs, 5:15, gêm bwysig, bwysig, bwysig lawr yn Abertawe. Uh, y Gweilch yn croesawu Connacht. Nawr, pwynt sy'n gwahanu'r ddau dîm, Nick? Um, Connacht, wrth gwrs, rhyw tymor cymysg maen nhw'n cael. Mae'r ma Gweilch i'w weld nawr fel bod nhw yn dechrau dod mewn iddi, bod nhw'n ffindo'u trad ar Mark Jones a bod nhw'n adeiladu'n araf bach. Byddwn ni'n meddwl bydda hwn yn, yn, yn gêm enfawr i nhw roi statement lawr a mynd, reit, ni'n mynd am yr wyth ucha unwaith eto. Fel ni wedi sôn, i, i bob tîm, fel i Caerdydd a'r Scarlets a Gweilch, os nhw eisiau bod yn y wyth uchel, mae ra uchaf, mae rhaid i nhw uh, ennill uh, uh, penwythnos yma. Gobeithio cael pwynt bonus, ond just ennill sy'n bwysig. Mae Connacht yn wastad yn tîm anodd i chwarae yn erbyn. Ffaith mae yn Abertawe yn helpu. Ond, ie, yeah, dwi'n disgwyl gêm agos. Er mae record nhw yn erbyn Gwylch ddim yn, ddim yn drwg o gwbl. A maen nhw wedi gwella ers dechrau'r y flwyddyn. So, gobeithio yn tîm gêm dda. Mae yna, dwi'n disgwyl rai o, sydd wedi bod yn y carfan Cymru yn ôl, fel Dan Edwards, Ben Warren, Sam Parry, Wyrach Dewi Lake. Ond mae yna dipyn yn, yn, sydd ddim yn bod yn rhan o'r a'r gobeithio adeiladu ar canlan, can, canlyniad arbennig o'r dda fyny yn Glasgow. So, ie, yeah, fedru ni ennill a gobeithio dyn ni yn mynd ymlaen yn neud hwnna. A dyna'r peth nawr dwi'n credu, yndyfe, yw, yw adeiladu o'r perfformiad gwych 'na uh, yn, yn yr Alban yn erbyn Glasgow. A bron o fod, os nad ydyn nhw'n ennill y gêm 'ma, mae fe'n wneud, mae'n cael gwared o'r gwaith caled i gyd o gael y fuddugoliaeth 'na fyny yn Glasgow. Felly, os ydyn nhw'n cael, os ydyn nhw'n ennill y Sadwrn, dyblu fyny ar y gêm 'na yn Glasgow, wedyn mae wedi bod yn gyfnod gwych yn ystod y chwe gwlad. Do. Um, Do. Ond ti'n gwybod be, dwi, dwi'n mynd i rhoi mhen ar y bloc fan hyn uh, gyda'r predictions, a dwi'n mynd i weud bod timoedd Cymru i gyd yn ennill penwythnos ma. A dwi'n mynd credu bod fi erioed wedi gweud hynny, ond mae 'da fi ryw deimlad bod pedwar buddugoliaeth i, um, i, i rhanbarthau Cymru penwythnos ma. Wel, os 'di hwnna'n digwydd, bydd yn rhywbeth fydd pawb yn gallu dathlu, dwi'n meddwl. Da ni angen rhywbeth rwan i, i godi'r uh, teimlad uh, ni yn, uh, fel cefnogwyr uh, rygbi yn, yng Nghymru, yn dydi. O die, bydde hwnna'n ffordd dda iawn o ddechrau. Dwi'n dwi cymryd bod ti ddim yn cytuno gyda fi, Dynig. Dwi ddim yn disgwyl y Dreigiau ennill, i deud y gwir. Na. Fedru Caerdydd ennill, fedru uh, Scarlets a Gweilch ennill, ond dim... Dim so, ni wedi gweld digon, dim, dim wedi gweld digon wrth y Dreigiau eto. Na, ddo. I dy gymuned di. Na, Disgwyl o fod yn y gêm, ond yeah. just, just colli allan, sorry. Ie, yeah, yr un hen stori mewn ffordd wedyn i'r yw hi i'r um, yw hi i'r Dreigiau yn anffodus, yndyfe? Ond wrth gwrs, dim dyna'r unig rygbi sy'n digwydd penwythnos 'ma. Yy, ma' 'na beth, yym, ma' 'na beth yy rygbi, dim lot yn yr Super Rugby wrth gwrs, ma'r ffaith bod y ffeinal heno yn golygu bod llai o gemau. Wedyn ma' un gêm yn cymryd lle dydd Sadwrn. Pontypŵl erbyn Cwins Gyfyrddin. Nick, uh, wyt ti'n gweld unrhyw obeith i'r tîm o'r gorllewin lan ar barc Pontypŵl? Dwi ddim yn gwybod beth sydd wedi digwydd lawr yn Caerfyrddin, ond na, sori, Carwyn. Dwi ddim. Na, mae wedi bod yn... Ar ôl dechreuad reit gryf i'r tymor, le o'n nhw'n ennill adre, o'n nhw'n colli oddi cartre, o'n nhw'n o'n nhw'n gystadleuol, o'n nhw yn brwydro, maen nhw fel bod nhw wedi disgyn oddi ar y planed, a nawr yn, yn methu prynu buddugoliaeth. A ti'n gwybod be, dwi'n rhagweld mae Ie, mae Pont... Mae'r... Bydd y tîm tîm adre rhy gryf. Mae Pontypŵl, maen nhw'n sgorio gormod o bwyntiau. Hyd yn oed pan maen nhw'n colli gemau, maen nhw'n sgorio pwyntiau di-ri. A wedyn dwi dwi'n rhagweld falle buddugoliaeth reit hawdd, reit gyfforddus falle i i i Bontypŵl yn gwbl onest. Ond yym gobeith gobeithio falle fydd 'na bach o bach o fight back wrth yym wrth Cwins Gaerfyrddin. Ie, yeah, jyst i, jyst i, cyn i gorffen, dyn ni jyst gobeithio ar erbyn wythnos nesaf bydd tri allan o'r tîmau Cymru am, am y ras, dal yn y ras am yr wyth, yr wyth uchaf. Wel, dyna'r gobeith nawr, mae, mae business end y tymor, mae pob gêm yn cyfri. Oh, pob lwc i bawb, pob lwc i bawb sy'n chwarae, mynd i gêm, gwylio gêm, dyfarnu gêm, be bynnag chi'n neud, Mwynhewch eich rygbi penwythnos 'ma. Diolch yn fawr iawn i chi am wylio, neu am wrando, neu am wneud y ddau. Nick, fel arfer, diolch yn fawr iawn i ti am dy gwmni. Pleser fel yr arfer. Ac mi wela i di, mi wela i di wythnos nesa, a mi welwn chi gyd wythnos nesa. Ond tan hynny, diolch yn fawr iawn, hwyl nawr. Diolch yn fawr.